Tere kõigile! Tervist! Oleme Kristoga, mina olen Priit Timpson Primendist ja tuleb ennast käikult tutvustada. Priit Timpson Primendist olen pilveteenuste arhitekt. Minuga kaasas täna on Kristo Karu. Ja ka pilveteenuste arhitekt. Ja härrad arhitektid, et teeme siis selle aasta viimase webinari, mis Primendil kavas on. Et natuke katame siis jälle teemat, mida juba paar või kolm nädalat tagasi rääkisime litsentsidest. Ja siis räägime ka Defender for Businessist, et noh, ametlikult veel väljas ei ole, aga räägime seda, noh, info on juba olemas, et räägime sellest, et siis kui palju teame, mis see iseennesest siis sisandab. Samuti räägime endpoint managerist, ehk siis üleüldse väga olulisest asjast organisatsioonis, ehk siis seadmete haldusest, millega kasutajad käivad siis andmeid kasutamas meie organisatsioonis ja nende turvamisest. Alustuseks maailm on IT koha pealt üks väga kuri koht võib öelda, et palju igasugust pahavara igast jama liigub, et kahjuks kaabakad väga kavalad. Enamus ikkagi ründeid toimub siis identiteedi pihta, ehk siis üritatakse ära fishida kasutajakonto andmed. Ja Kristo, küsimus sulle, mis on kõige parem kaitse fishingu vastu? No ei saa üle ka ümber sellest, et eks see ikka kahest, mille identimine ole. Et selles mõttes me kõik oleme inimesed, me kõik teeme vigu. Aga selles mõttes ettevõtte poole pealt peab lihtsalt olema nii-öelda seda kaitset seal juures. Ja selles mõttes, noh, ma arvan, et multifaktor autentimine või kahespoolne autentimine, noh, see on täna mina ütleks, et see peaks olema juba by default kõikidel alati sees. Ja noh, selles mõttes ka teine asi, mis kindlasti veel aitab, on siiski ka kasutajate selles mõttes koolitamine või nii-öelda nendele kirjade analüüside tegemine ja nii-öelda kasutajatele ka selle info jagamine. Näed, kui sul tuleb selline kirja, et kuule ole hea, Priit, kanna mulle nüüd siin 100 tuhje, et siin on arve kõik asjad olemas, noh, vaatud, okei, noh. Kristo on hea sõber, et ma selle kohe kannaks ka. Ma ei hakka isegi esistama küsima. Et siin on ka hästi palju nagu seda, et milline on üldse ettevõtte nagu töövoogil üldiselt. Et kui meil ei ole see, et meil tegev juht saadab raamatu pidajale igapäevaselt kirju, et kuule, tee nüüd ülekandidega, noh, ja kui see ükselt tuleb, siis noh, selgelt on see kahtlane. Ja selgelt tuleb sellega nagu tegeleda, et selles mõttes neid näiteid ka, noh, ka meil on selles mõttes mõningid näiteid täpselt nende asjade kohta nagu täiesti reaalselt elust olemas, kus ongi need ülekanded selles mõttes tehtud ja noh, siis on ainult nii-öelda tagantjärgi tarkus, et me oleks pidanud seda teistmoodi tegema. Täna selles mõttes me olemegi siin, et natukene võib-olla nii-öelda aidata, et neid olukordised siis oleks vähem, et selles mõttes ega lõptulemus või lõpp nii-öelda vaatlus jääb ikkagi sellele kasutajale, kes selle kliki teeb ja kes siis, noh, ütleme nii, et selle ülekande teeb, et ega siis, noh. Alati siin mõelda, kaabakad on selles osas kavalad, et eks nad alati rõhuvad, osavad manipulaatorid, võib siis öelda, et kuidas on üles ehitatud need ründid. Taala näiteks extortion kirjad, kus saadetakse isikule kirja, et vahi, siin oled siukestel saitidel käinud, me nüüd salvestasime, tegime pilte, ekraanitõmmiseid, et kui sa nüüd bitcoinides raha meile ei kanna, et siis saadab kõigile edasi. Ja see on nagu hirmutamise taktika ja see on ikka, et sa hakkad kohe nagu ise mõtlema. Et kas sa oled käinud või ei ole käinud, sul on ikka nagu alateadlikult on veel see nagu mõte sees, et oh, äkki ma ei tea, mis on tehtud või kus on tehtud. Et noh, siis tasubki alati nagu mõelda oma kõik asjad üle. Et noh, mina rõhutan nagu alati seda, et kui siuke kiri tuleb ja ütleme nii, et sul on näiteks noh, kahjast meil on rentimine sees on ja seal on nagu kirjas ja seegi enamasti on kirjas, et sinu meili aadressiga on kuskile sisse logitud ja mingid muid asju tehtud. Et hinga nagu kolm korda sisse välja nagu mõtle, loe korraks kirja läbi isegi, noh, kui see jõuab üldse, siin on väga tihti need kirjad nagu õnneks spämmi filtrid ja kõik muud asjad võtavad ära. Ja mõtle nagu peaga, enne kui sa hakkad selles mõttes mingeid tarbetuid otsuseid tegema, et selles mõttes jah, alati tasub mõelda. Ja eks muidugi, see siis kaitse oleneb mitmest kihist, mitte oleneb, vaid koosneb. Kasutajate koolitus,
väga oluline selleks, et siis ära tunda neid, aru saada, millised kirjad on pahad, millised andmed, manused ja nii edasi, et juba siis aidata kasutajatel loogiliselt aru saada. Et kõik igasugused ähvardused asjad, et noh, nende puhul, kui tekib kahtlus, alati saab pöörduda IT-inimese poole, IT-partneri poole ja siis mitte, et ise millegile reageerida. Siis muidugi tehnilised vahendid, mida saab rakendada, tehnilised meetmed. Ja need on ka väga olulised. See siis aitab meil minimaliseerida kasutajateni jõudvat pahavara halbu meile, phishing kirju ja nii edasi, aga seal on siis ikkagi see, et noh, kõik areneb. Vastumeetmed arenevad, pahalased arenevad. Et 100% kaitset ei saa kunagi, ehk siis last line of defense on siis ikkagi see kasutaja ise, kes siis otsustab, et ta nüüd ikkagi ei vajuta sellel liinil. Ja selleks, et siis tehniliselt seda teha, et siis on alati muidugi litsentsid. Millega peame siis noh, litsentsid, mida on meil vaja, et siis vastav kaitse enda organisatsioonile teha. Et natukene siis näitan ka ekraanilt litsentsipakettide lihtsalt ühte listi. Et Microsoftil on siis litsentsid niimoodi jaotunud, et neil on ju need tavalised nii-öelda collaboration toolid, ehk siis business basic, business standard, Office 365 E1, Office 365 E3, E5, et need üldjoontes on siis litsentsid, millega sa saad teenused, Postgast, OneDrive, SharePoint, Teams, Yammer, plus väga suur arv neid igasugused muid ka veel, to-do'd, formsid ja nii edasi, plannerid, et mis siis aitavad kasutajal tööd efektiivsemaks teha, paremini teha, aga selleks, et siis ka tehnilisi meetmeid rakendada, on siis vaja meil lisalitsentse. Et siin on jälle kaks võimalust. Kas me siis hakkame võtma add-onidena, ehk siis lisapaketina olemasolevale peale, või siis me võtame juba mingisuguse litsentsipaketi, kus see sees on. Üks väga hea pakett, mida ma olen kogu aeg rõhutanud, on siis Microsoft 365 Business Premium. Ja mille poolest hea on? Ta on siis hea selle poolest, et sinna on sisse toodud palju erinevaid ja olulisi siis tehnilisi lahendusi selleks, et kaitsta organisatsiooni. Näiteks, seal on meil olemas Endpoint Manager. Ütlen igaks juhuks ka, et noh, kunagi tuntud kui Intune. Et nüüd on ta siis juba aastaid Endpoint Manager, mis on siis mõeldud selleks, et me saaks teha seadmehaldus. Seadmehaldus on siis oluline selleks, et me saaks kontrollida seadmeid, kust kasutajad kasutavad ja töötlevad meie organisatsiooni andmeid. Seal on lisaks Miley faili kaitse, Defender for Office 365 näol ja Plan 1, mis aitab meil jälle mitte ainult e-mailide kaitse, on vaid ka Teamsis linkide kaitse, näiteks OneDrive, SharePointis, failide ja samamoodi linkide kaitse. Et need on need, mis aitavad siis jälle organisatsioonil seda turvalisuse tõsta. Ja teispidi selles mõttes ka nii-öelda kasutajate riski madalamal viia. Et selles mõttes ongi see, et noh, meil on nii-öelda tööriist, mis kaitseb nii-öelda selle kasutaja eksimuse eest. Et kui kasutaja isegi vaatab sinna meilile, vajutab sinna linkile peale ja süvenemata tegelikult selle kirja olemusse, siis Defender for Office 365 siis oma olemuselt nii-öelda sandboxis kontrollib seda linki või faili, kas seal on mingit malveeri, kriptoviiruseid, mida iganes seal taustal võiks olla, või on seal lihtsalt see, et üritatakse sinu identiteeti siis kätte saada kasutaja nimel parooli najal ja ta teeb selle esmase nagu kontrolli ära. Juhul kui see siis ei ole siis nii-öelda Office 365 siis ei tuvast, et see võiks olla nii-öelda nagu õige kiri, siis ta lihtsalt teavitub kasutajat, et näe, sa ei saa siia klikkida sellepärast, et me oleme tuvastanud seda kui siis ohtliku kirjana või ohtliku lingina või manusena. Et selles mõttes nagu see on ma arvan nagu teine asi kahast mõni saa rentimisega, mis võiks olla nagu juba täna nii-öelda by default. Et selles mõttes kuskilt me nagu alustame ja nagu Priit ütles, et business premium on ma arvan, et üks õigemaid pakette nii-öelda selle jaoks.
Aga kui organisatsioon on suurem, noh, siis tuleb hakata vaatama, et Microsoftil on siis Enterprise planil. Microsoft 365 E3. Lisaks mainin veel seda, et muidugi Business Premium on sees ka Azure AD Premium Plan 1 litsents, mis eraldi ostes näiteks maksab 5 eurot ja 10 senti. Aga see on ilusti selles paketis sees. Azure AD Premium Plan 1 on siis meil vajalik selleks, et siis Conditional Access reegleid teha. Pärast kiiru jälle toome mõned näited ka, mille jaoks Conditional Access reeglid on olulised ja vajalikud. Et võib tuua paraleeli, et noh, nagu tulemüüri reeglid. Et kui sa oled enda on-premise organisatsiooni peal, noh, siis sarnasus on, aga olemuselt noh, ikkagi nad on mõeldud teistmoodi, et on pilveteenustesse ligipääsemise tingimuste sätestamine. Et kui on suurem organisatsioon, jah, siis peab hakkama vaatama e-pakettide poole, et siis on nagu jälle pakett, kus asjad sees on, ehk siis collaboration'i asjad, Teamsid, OneDrive'id ja nii edasi, on siis Microsoft 365 E3, seal on sees ka Enterprise Mobility plus Security E3, mis siis ka sisandab veel Azure AD Premium Plan 1. Ehk siis me saame sellega jälle organisatsiooni seadmed hallatud, me saame teha siis Conditional Access Policy, meil on seal compliance asju, mis on ka Business Premiumis, ehk siis me saame ka Data Loss Prevention Policy seadistada, et andmete liikuvust kontrollida või siis nende kohta teavitusi saada, kui toimub midagi kahtlast. Siis muidugi information governance, ehk siis me saame ka seda nii-öelda info säilitus ja avituspoliitikad, mis käivad sellega koos. Ja muidugi ka siis andmete markeerimine juba, siis andmete kaitse, andmete enda taseme, ehk siis Azure Information Protection või noh, siis moodsalt nimetada sensitivity labeling. Et seal on, nendes pakettides on palju sees asju. Aga nagu ikka, et iga paketi puhul on, et noh, kui mul ongi üle 300, siis ma pean hakkama, et noh, vaatama ikkagi planeerima, et hea lihtne on jah, mul panna, et kõigil üks ja sama litsents on ju pakett. Ma tean, et funksionaalsus on kõigile olemas, aga kulumõistes ei ole siis optimaalne, et siis on mõistlik vaadata, analüüsida, suhelda partneriga, eksperimendiga, kes aitaks välja töötada ja vaadata, et millised on siis need security baseline funksionaalsused, ala seadmehaldus, Defender for Office 365, conditional access policy, osa compliance, siis näiteks mingid TLP policy, et mis on baseline ja nagu paika pandud organisatsioonis, selleks, et siis nii-öelda see organisatsiooni miinimum turvatase, mis katab kõiki ära, oleks paigas ja siis juba hakata vaatama edasi, et milliseid andmeid, millised töötajad käitlevad. Ja siis vastavalt sellele töökoha profiilile hakata siis juba komplekteerima, et aha, meil on siin finantsjuhatus, nemad käitlevad siin muidugi tundlike andmeid, mis on siis seotud eelarved, rahad, kulud, tulud ja nii edasi. Et siis nende jaoks me peame siis tegelikult paika panema turvalisemad poliitikad, mis siis tähendab ka seda, et nende puhul me siis vaatame, et milline on siis see litsentsipakett, mida meil siis selleks vaja on, et neid rangemaid turvapoliitikaid sätestada. Et noh, eks see siis põhiline on see, et andmete puhul, et seal siis tuleb compliance poolt väga palju juurde. Et siis äkki siis on see, et meil on mingid töötajad, meil on äkki mingisugused field workeri olemusega töötajad, ma ei tea, meil on mingid müügiesindused kaubanduskeskustes, et nende jaoks meil ei ole mõtet osta kallist litsentsi, sest me teame, et aha, nende postkasti vajadus võibolla ongi mingi 2 giga Teamsi, natuke OneDrive'i, aga samas on vaja ikkagi ka turvalisuse poolt, siis me saame mõelda hoopis Microsoft 365 F3 litsentsile. Et sellega me katame ära siis nii nende vähesemad back-office töövajadused meilide ja failidega, aga katame ära ka turvalisuse, sest siin on ka see Enterprise Mobility plus Security funksionaalsus,
Azure AD Perimeter Plan 1, et me saame siis teha kõik need samad baseline policy'd, et me katame ikkagi need, ka nemad nendega ära. Ja ega siis on niimoodi, et võibolla on meil mingid muid asju veel, et meil on mingisugune kasutaja, kellel on Fieldworkeri olemusega, kellel on vaja ikkagi suuremat postkasti ja postkasti, mida ta saab ka Outlooki seadistada, mida F3 puhul ei saa, et siis näiteks ma kombineerima, ma võtan hoopis Exchange Online litsentsi. Sellega ma saan siis postkasti kasutajale ja võtan Microsoft 365 F1 litsentsi. Et siin F1 litsentsi sees on siis olemas ka Azure AD Perimeter Plan 1 ja siis piiratud määral ka siis seadmehaldus. Ma ei saa teha siis täishaldust, aga me saame teha seadmehaldust. Aga noh, oluline on see, et juba Conditional Access Policy, et nendega me siis katame selle Fieldworkeri ära. Ja ega niimoodi me siis komplekteerimegi, me vaatame, mis on see kasutaja vajadused, siis me vaatame, et kas on siis mingi kasutajate grupp, sellest tekib meil töökoha profiil, siis me, kui me oleme ilusti paika pannud enda security baseline, siis me vaatame ära, mis on siis selle baseline, siis tulevad vajadused litsentsi poolelt, aha, võibolla siis ongi, et meil on siis mingi osa on sealt F3, mingi osa on Exchange Online F1, mingi osa on Business Premium, et, ja mingi osa on siis näiteks hoopis või Microsoft 365 E5, et kui meil noh, toome näite börsi ettevõtte, et infot, finantsinfot peab teatud tingimused, näiteks kui Nasdaqi börsil tuleb neid andmeid kaitsta, et siis näiteks E5, et need, kes käitlevad neid finantsandmeid, mis on siis meil seotud ettevõttega ja mis omavad mõju siis aktsiahinnale börsile, et siis neile hoopis E5 võtta ja sest profiilide poole pealt, et ega kõik need andmete ligipääsud, me saame kõike me grupeerime, aga meil on lihtsalt meil on baseline paigas, kus on siis sätestatud nõuded, mis katavad kõikide esmased vajadused ära, et see meie organisatsioon on turvaline, piisavalt turvaline ja siis me juba vaatame edasi ja siis hakkame grupeerima andmeid ja kasutajad ja litsents. Et litsentside puhul ja et ega mingid muud teenused, nagu ikka, me peame vaatama, kas meil on mingi Power BI vajadusi, kas meil on mingi Visio vajadusi, et kõik see siis selgub sellest samast nii-öelda analüüsikäigust. Et ma näitan Tiiruga ühte slaidi. Nii, et Microsoftil on siis selline programm nagu Solutions Assessment as a Microsoft Service. Eks siis ongi teenuste hindamine. Eks siis Microsoft pakub konsultatsiooni korras, organisatsioonil vaatab üle, kaardistab vajadused ja pakub siis välja need lahendused, aitab siis välja mõelda, mis on siis need turvalisuse lahendused, mis on siis need litsentsi vajadused, et siis organisatsioon kõige optimaalsemaid litsentse kasutaks, turvalisus saaks paika, ehk siis Microsoft jah, pakub seda siis oma programmi raames. Siin on siis selline asi nagu kasutajate, litsenseeritud kasutajate arv, miinimumarv, mis on nõudeks, et sellesse programmi saada. Et see on siis 200 kasutajat organisatsioon 200 alates ja suuremad, ehk siis siis aidatakse. Ja seda üldjoontest Microsofti konsultant ise, teatud juhtudel siis on võimalik ka see, et teeb siis partner, et võibolla siis no, mingite klientidega, et kui klient soovib näiteks Eestis, soovib eesti keelset saada, see on sama assessmenti, et siis on see, et siis Microsoft kaasab ka partneri näiteks meid siis, kes siis aitab selle assessmenti teha, ehk siis hindamise ja aitab siis, pakub siis välja need lahendused, et kuidas organisatsiooni siis nii kulu poole pealt, kui turvalisuse poole pealt, kui ka efektiivsuse poole pealt siis Microsofti vahenditega kõike seda organisatsioonist tõsta. Et kui on selle programmi vastu huvi, eks siis ja tingimused on täidetud, ehk siis see 200
kasutajat miinimum, et siis saab meie ühendust võtta ja siis me saame ka aidata siis juba viia Microsoftini ja siis viia Microsoftiga kokku ja siis juba seal oleneb, et kuidas edasine töökäik toimub. Ja, ja need, kes on siis alla 200 töötajaga ettevõtted, et need siis saavad meie poole pöörduda ja selles mõttes saame ka nii-öelda koostöös ka need vajadused väiksemate ettevõtete puhul siis üle vaadata. Ja nagu ikka meil seminarid algavad nii suure hooga, jäi meil täitsa mainimata see, et kui teil on küsimusi, siis te saate küsimusi küsida ja me vaatame need selles mõttes siin lõpus ka üle ja vastame nendele. Et võite julgelt ka küsida, kui tekib nende samade assessmentide või litsentsimise koolevalt mingid küsimused. Ja, et noh, nii palju veel jõud tulekul, et siis miks mitte üllatada oma töötajaid Microsofti turvalisus litsentsidega, kui ei ole nagu teada, et iga aasta töötajatele väike kingitus. Noh, ja see kõlab umbes samamoodi nagu naisele kinkida pudrunui või triikraud, et siis suurem pann. Et nali naljaks. Nii, aga et oleme siit kinni, et lähme nüüd edasi siis, et räägime Microsoft Defender for Businessist. Microsoft Defender for Business siis olemuselt on tegelikult siis Microsoft Defender for Endpoint. Et sellel aastal Microsoft lõi enda Defender for Endpointi paketi 8, et tuli siis plan 1 ja plan 2. Et see on siis sama nagu näiteks Defender for Office 365, on meil plan 1, plan 2. Ja see Microsoft Defender for Endpoint plan 1 on siis see sama funksionaalsus, mida me siis saame ka varsti Microsoft 365 Business Premium paketiga. Ja mis see siis oma olemuselt on? See on siis meil täiendatud lisakaitse siis lõppseadmele. Lõppseadmeks on siis meil Windowsi arvutid, macOSi arvutid, Android ja iOSi seadmed. Nendega me siis kaitseme neid lõppseadmeid, mida meil kasutavad selleks, et andmed liigi pääseda. Et see olemuselt on niimoodi, me paigaldame agendi seadmesse. Ja see agent hakkab siis saatma signaale. Kõik, mis toimub seal masinas, tarkvara, mis meil on paigaldatud, info saadetakse siis meil Defenderi portaali ja Defenderi portaali siis toimub analüütika. Plus siis tegelikult Windows Defenderi ja Defender for Business või siis Defender for Endpointi koostöö siis rakendatakse ka kaitsemeetmeid seadmes. Ehk siis antiviirus, attack surface reduction, threat management ja nii edasi. Ehk siis me saame enda seadmetele täieliku kaitse, plus me saame siis väga hea ülevaate. Ja tulles tagasi nende platvormide juurde, mis on siis toetatud, et nagu ka Microsoft siin selle aasta lõpus siis välja ütles, et ka Linux on siis meil selles mõttes kohe sinna nagu supporti tulemas, et siis samamoodi ka see Defender for Endpoint on ka Linuxile siis saadav. Aga noh, see on tõesti selles mõttes meie kõige jaoks nagu nii suur üllatus, et see kipub vahel meil lihtsalt ära ununema või pole veel harjunud seda ütlema, et kuulge, et nüüd me saame Linuxid ka halata rahulikult tähene. Noh, Linuxid desktop on tarendusfirmadest just, et seal on, et üldjoontes enamus ettevõtetes, noh, kipub olema Windows, on Windows plus siis noh, mingi kogus Mac'e. Mac'id on ka veel siia nii enam jaolt ikkagi vähemuses. Meie kui ka, kes aitavad neid halduspoliitikad ja asju teha, noh, ütleme see, et elu on palju lihtsam, kui seal on ikkagi töötajate masinapark on ikkagi koosnud näiteks Windowsitest, et kasutajate seadmed. Et siis on haldus lihtsam, sul on haldus täielikum. Maciga saame ilusti väga palju ära teha, aga lihtsalt Windows on Windows, et see Microsofti enda toode, töötab Microsofti enda toodetega kõige paremini. Jah, eks seal on, et on oma nüanss seal sees, aga
aga selles mõttes ütleme siis niipidi, et olenemata sellest, et nüüd Microsoft on nii-öelda nagu Windowsi lembeline eeskätt, siis need teised platformid ei jää selle tõttu nii-öelda vähem turvaliseks, et selles mõttes see turvatase on ikkagi selles mõttes, noh, peab olema tagatud ikkagi nii-öelda kõikidel platformidel, mis siis kasutus on. Nii, näitan ka siin Microsoft 365 Defender portaali. Nüüd on Defenderi portaal on siis see, et kuhu on siis võimalikult palju asju tegelikult kokku kogutud. Et meil on siin see sama erinevad siis need tooted ja nende toodete ka halduse sektsioonid on siis siia tekkinud, et noh, meil on siin olemas endpoints, meil on siin email collaborationi osa ja siin kuvab ka infot siis, kui on meil organisatsioonis veel mingid asja kasutust nagu Defender for Cloud Apps, ehk siis Cloud App Security, nüüdseks vana nimega on olemas, et siis ta kuvab, et meil on siis see turvalisuse halduseks on siis meil mõeldud, et seda Defenderi portaali me kasutame, et me ei pea hakkama siis käima erinevate portaalide vahet sõelmud. Aga Defender for Businessi puhul on natukene vähem neid valikuid siin, et meil on, noh, praegu meil on siis, meil endal on Defender for Endpoint Plan 2, et puudu on siis näiteks see Partner and Apis ja Evolution and Tutorials, ehk siis noh, läbi tekitamise võimalus, et Plan 2 on võimalik, ma teem läbi, kus ma võtan endale näiteks mingisugused 5 masinat, tekitan mingiteks päevadeks, millega ma saan siis erinevaid threat management asju testida, et mingisugused pahavararünnet ja malveeri ja nii edasi, et mida ma saan siis siia testida, et saada siis asjad olemusest paremini aru. Aga lähen siia, meil on seadmete list. Meil seadmete listis näitab ära siis kõik masinad on, antakse hinnang ja sellele vaadatakse, et mis tarkvara on, plussis see, et mis on siis turvalisusseadistused ja antakse masinale hinnang, on siis low, medium, high ja critical. Noh, kui on critical, siis on asi pahasti, kui on low, siis on asi suhteliselt hästi, mediumiga on samamoodi, üks tase on veel clean, aga seda clean on saavutada. Kui on clean masin, ütleme nii. Jah, ja ta on up to date. Nii, aga ma võtan enda seadme lahti, see on siis minu enda seade, et mida me siis näeme, nii explosion level, palju meil alerte on, nii, mis on see tarkvara, versioon, masina seade, IP adress ja võtame siis näiteks siin alertid, et vaatame, mis alertid siis on masinaga, okei, et ta toob siia ära ka siis võrguga seotud, et andmed liiguvad suhteliselt reaal ajas pilve, toob siis ära ühendused, mis on minu masinast tehtud ja kui on nagu on mingi kahtlane koht, see on mingisugune reklaamidega seotud sait, selle võrguliiklus on siis, võrguliiklus sinna on siis ära blokeeritud. See siis toimub tegelikult automaatselt, et ma ise ei pea siis, aga kui on nagu mingisugune mure või mingisugune rünne, et siis on mul vähemalt see info olemas. Selle Defender for Businessi ja siis Defender for Endpoint Plan 2 vahe on siis ka see, et Defender for Businessis siis kui ma leian nagu mingi asja ise käsitsi, mida automaatselt ei ole leitud ja blokeeritud mingi pahavara, et siis ma saan, pean ise tegema seda manuaalselt siis seda troubleshootimist või siis mitigationit, ehk siis kaitset rakendama. Noh, ütleme niimoodi, et tegelikult on meil nagu nii, meil on Defender for Business, meil on Windows Defender, et need töötavad koos ja koos nende seadistused siis tagavadki meile selle lõppseadme täielikuma kaitse. Et lihtsalt siis Plan 2-ga me saame siis veel palju ka analüütilist infot juurde, plus siis palju ka nii-öelda knowledge base'i, mida me näeme. Nii, siin on meil suhteliselt timeline'is on näha 10.28, ehk siis noh, põhimõtteliselt näete, et tegelikult pilve pool minutit, minut tagasi toimunud liiklus minu masinas on siis ilusti juba signaalid ja info on jõudnud pilve.
Nii, security recommendations, sinna näitab siis ära kõik see tarkvara, mis mul on seadmes kasutusel ja siis nende haavatavused. Ehk siis kui palju haavatavusi mul siis mingi rakendusega seotud on. No nii, vaatame, võtame Forti klienti, okei, kolm haavatavust ja siin ma siis näen ka ära selle info, mis haavatavused sellega seotud on. Võtan lahti ja siin ta näitab ära. Okei, nii Forti klient, no. Ehk siis võib lubada kasutajal DLL-i hijacki. Ehk siis ja mis on selle mitigation? No, selleks ma pean siis selle tarkvara uuendama. Kuidas ma siis seda teen? Seda ma siis teen niimoodi, et ma teen endpoint manageri kaudu, teen uue paketi ja uuendan siis selle Forti klienti ära. Aga ma näen ilusti ära, et mis on siis see skoor sellel antud haavatavusel ja mis on siis sellega sisu. Nii, see on siis minu masina kohta, siin on veel. Need on siis kõik need, mis on siis, lisaks on siin veel toodud ka muud siis üldised turvalisussoovitused, mida siis selle masinaga seoses. No näiteks, et password history võiks olla 24, see on siis minu kontoga seotud, soovitavad parooli 14 kohalist või pikemat. Et noh, siin tuleb mingil määral ikkagi, ma mõtlen enda organisatsiooni tüübi peale ja siis ma mõtlen, et kas ma nüüd päris kõike siit rakendan. Ma ikkagi teen, noh, Microsoft teeb nagu soovitused selle baasilt, mis oleks nagu nende nägemusel järgi kõige turvalise. Aga lõpuks otsustan ikkagi mina. Et kui ma nagu ise, noh, ma ei tea, siis öelda, et ise ei. Ei taha siis nüüd sellesse süveneda, et noh, siis ma võin ka minna, et ma olen siin need soovitused ees, mille ära tegemisel siis tegelikult seadmed muutuvad siis turvalisemaks. Ma olen ilusti ära siis tarkvara inventuuri, mis versioonid on, mis tarkvara masinas on kasutusel. Siin on tegelikult sama moodi, et kui ma siin sorteerin, siis ta näitab ära need rakendused, millel on siis haavatavusi, millel on null, et nendega on siis korras, et need on ilusti up to date. Okei, OneDrive on Microsofti enda oma, need seda nad teavad, et siin nad ei ole ka seda ühtegi weaknessi ei ole teada. Nii, Discord vulnerabilities, siin on siis lihtsalt ta soov need samad kõik CVE-d, mis minu masinaga seotud on, on siis näha, et VPN kliendid, ehk siis VPN kliendid pean ära uuenda. Või noh, mitte uuendama, vaid siis on käsitsi, vaid ongi see, et see siis käib ikkagi läbi endpoint manageri, et kogu meie see tarkvara haldus, versiooni haldus käib sealt ja masina uuendused. Ja kui mul oleks mingisugused näiteks Windowsi update puudu, siis ta näitaks siin ka, mis ikka AB-d on. Näiteks eile hommikul näitas, kuna patch Tuesdayl tuli jälle ports uuendusi välja. Teile hommiku oli minu masina level oli veel ka medium tänu sellele, et siis ei olnud viimaseid turvaparandusi peale pandud. Ja siis on ka see, et sa saad siis seda device'i selles mõttes nagu võrgust isoleerida ka. Et... Ja, mul on see sama, nii võtame software inventory. Et ma saan, kui nagu tekib kahtlus, et siin ikkagi mingi kahtlane asi toimub, siis ma saan seadme nii-öelda eemaldada siis võrgust, ehk siis ta ei saa enam võrku, siis ma pean minema kohale masinaga tegelema, puhastama, vaatama, võib-olla clean installi tegema, siis ma saan ta uuesti tagasi tuua, et ta enam ei oleks ohuks ka teistele. Samamoodi ma saan siis ka mingid rakendused, mida ma siis näen, et ma ei tea weaknesses, ta on mingi very critical, on leitud, siis ma saan selle rakendusega ära blokeerida, et seda rakendust enam käima panna ei saa. Antiviirus scanni saan teha, siis ma saan kollektida ka investigation packages ja see on siis plan kahe oma, et automated investigation tegemine. Noh, ütleme see sama, et läbi Defender for Endpointi, samamoodi tegelikult ka läbi Defender for Business, et saab ka Cloud App Security litsentsid on olemas,
et me teeme cloud app security application discovery'd. Ja siis me mingi hetk teemegi selle ära, me hindame need rakendused, mida organisatsioonis kasutatakse, määrame ära võib-olla mingid tasemed, noh, et Microsoft Cloud App Security hindab siis rakendust 10-punkti skaalal, ta vaatab kõik neid sertifikaate, privaatsusnõudeid, GDPR-id ja nii edasi ja sel vastavalt infole, mis selle rakenduse kohta on, siis annab hinnangu, et kas see on siis turvaline rakendus või ei ole, et kas ta siis vastab sertifikaatidele, ISO-d ja nii edasi. Ja siis me saame ise teha poliitika, et näiteks kõik rakendused, mis on madalama tasega kui 6, need rakendused automaatselt siis blokeeritakse. Ja siis see käibki näiteks läbi selle sama Defender for Businessi või Defender for Endpointi, et meie Cloud App Securitys määrame rakenduse blokeerituks, sest me ei luba seda kasutada, noh, ma ei tea, võib-olla mingisugune kahtlane storage rakendus. Noh, võib-olla siis mitte just Dropbox, aga Dropboxi laadne, aga võib-olla ka tahan Dropboxi blokeerida, sest mul on OneDrive kasutuses organisatsioonis, et siis ma Cloud App Security portaalis blokeerin selle rakenduse ära ja siis kõikidesse masinatesse, kus on siis mul Microsoft Defender for Business või Defender for Endpoint peal, et siis see blokeeritakse ära, et seda rakendust enam masinas käivitada ei saa. Et meil on siin vulnerability dashboardi puhul nii, ja, et siin recommendationid, siin me läheme väga palju igasugust statistilist infot, erinevad masinad, top exposed devices, nii recommendationid. Eks siis siin on jälle ära näha, et okay, lihtsam on võib-olla siis see, et ma siis võtan selle software inventory, siin ma siis näen ka ära kõik rakendused, mis mul organisatsiooni masinates on kasutusel, saan siis neid jälle filtreerida ja siis saan siit välja võtta, aha, okei, okay, Windows, okei, okay, võtame selle, mis siin exploitid on, Windows security recommendations. No seal ongi võtta see asi, et kuna see portaal selles mõttes uueneb nagu nii, nii edumeelselt, et nii kui tuleb patch Tuesday välja, siis sul kohe selles mõttes portaal nagu uueneb lähtuvalt sellest patch Tuesday tulnud uuendustest. Ja siis ongi see, et noh, juba seal oli selles mõttes näha, et patch Tuesday oli see nagu kõve täiesti üleval ja nüüd ta hakkab juba vaikselt kukkuma, sest masinid saavad juba update, teevad restarti, juba läheb see inventory info uuesti endpointi ja juba see info selles mõttes nagu muutub. Et selles mõttes, et alati kui nii-öelda vaatata seda Defenderiga portaali sinna, et siis seda tuleb ka nagu selles mõttes noh, mõistusega vaadata, et kui sul ongi see sama, et Windows update, see on nagu critical ja et mis nüüd saab, et siis noh, vaadatagi, et nii, meil oli teisipäeval, oli patch Tuesday, nüüd me noh, ootamegi, noh, paame üks nädala ja see on nagu aknavad, et noh, see on nagu okei, kasutajad uuendavad ära, teevad starti, ja siis meil kukub see ära, et noh, ütleme nii, et siis kui nagu nädala aja pärast ei toimu mitte midagi, siis on see, et nii, nüüd me peame hakkama vaatama, kas meil on midagi valesti, kas soht ei uuene, kas masinud äkki on inimene puhkusel üldse, ta ei olegi sise võrgus ja nii edasi, nii edasi. Et selles mõttes need kõik asjad nii-öelda, noh, tulebki vaadata selles mõttes üks ka kaine pilguga seda asja, et alati kui on punane, ei maksa kohe nii-öelda hirmunud arvuti klappe kinni vähemal. Jaa, sest ega ju nagu iga asja olemus, et see paha ära või selle mingisuguse asja eksploitimiseks peab siis kuidagi saama ka sinna masinasse ligi, et noh, näiteks need samad VPN kliendid on. Et selleks, et need eksploitida on vaja kõigepealt kellelgi pahalase minu masinasse ligi saada, aga noh, siin on juba jälle, et meil on see sama ülejäänud organisatsioonid turvalisus ka, kuidas meil on siis need võrgud ehitatud, kuidas on meil see kontode haldus masinas endas, et kas seal on mingisugused lokaalsed adminid, et mis õigused kasutajatel on ja nii edasi ja nii edasi, et siin on meil nagu see miljon pisikest detaili, musle tükki, mis alati käivad nagu ühes koos, paned ühe suure pildi kokku, siis mingi osa, kui kohe nagu uuendust ei saa, et jah, soovitav on alati ikkagi uuendada, aga kui ei saa, et noh, siis me ikkagi saame olla kindlad, et tegelikult tõenäosus, et seda exploiti keegi nüüd ära saab kasutada, et see on väike, aga noh, kui ikka tõenäosus, ka väike tõenäosus võib realiseeruda, et selles mõttes jah,
et see ongi see, et kogu see nii-öelda turve asi koos on ikkagi nagu erinevatest astmetest. Me alustame sellest, et meil ole masinates on minna õigused tavakasutajate ja nii edasi ja nii edasi. Me ehitame tegelikult nagu väga-väga madalalt seda nii-öelda turvet üles ja siis see, et meil on selles mõttes nüüd see endpoint on ja Defender, siis see on nagu lihtsalt veel noh, ongi see lisa, mis teeb seda nii-öelda kontrollmeetmeid ja selle võrra siis nii-öelda annab meile nagu teada. Nii. Jaa, et noh, siis ma saan siit teha ka selle remediation jaoks, et teha siis nüüd tiketi sinna endpoint manageri, et siis on, kui on erinevad adminid, et siis endpoint manageri pidin. Admin saab siis selle info, et ta peaks siis hakkama uuendama. Aga et nagu ikka see endpoint manager käib ka sellega siis ilusti koos. Jaa, et selles mõttes täna ma näitengi natukene võib-olla siin conditional access reegleid, mis on meil siis nagu Priit ka ennist mainis, et just kui nii-öelda tulemirreeglid, et kui me tulemirreeglid eest nii-öelda vastutame hästi, et siis me võiks vastutada tegelikult hästi sellest, kuidas meil kuidas ja kus ja millal me siis masinatele tegelikult reaalselt ligi saame. Et selles mõttes tänane see näide on siis meie enda näitel ja meil on siis selles mõttes mõned päris nagu jäigad asjad, mis on meil selles mõttes üles seatud. Üks asja, mida ma ka soovitan nüüd klientidel, on alati see, et global adminidel on MFA igalt poolt kaasarutud sisevõrgust. Et selles mõttes selle jaoks on meil loodud eraldi conditional access, kus me siis ei ole selles mõttes nii-öelda ühtegi locationit ära määranud, mida me excludime, vaid me ütleme, et any location, ükskõik, mis muu asja meil ütleb, kuskilt excludib midagi. Siis on meil require multifactor, et selles mõttes see on lihtsalt üks nagu lisaturvalisus on. Siis kui meie masinad on kõik nii-öelda domeenis ja nad on siis Azure'i AD-ga siis hybrid joinitud, siis me oleme lubanud siis nii-öelda Microsofti teenustele, noh ütleme siis kõige lihtsamalt öeldes Paksu kliendi Outlook, Teams, mida saate alle laadida, OneDrive, OneNote ja nii edasi. Kõik, mis on siis nii-öelda alla laetavad tooted arvutisse. Mis cashivad andmeid. Jah, ja mis cashivad andmeid, siis nende puhul on meil nagu selgelt öeldud. Siin ongi meil device platform. Device platformil on meil siis ära määratud, et see konkreetne on siis Windowsi pihta. Ja on siis nii-öelda appid ja kliendi rakendused. Ja siin on siis see, et peab olema siis hybrid join ja siis on samamoodi, et MFA. MFA on nagu siuke väike vend igas conditional access policy, mis igas policy läheb sisse. See on nagu see miinimum ja siis tuleb need lisa olenevalt siis teenust, mida hakkatakse kasutama. Jah, absoluutselt. Nii, natuke oli palju asi. Ja siis ongi see, et masinad, mis ei ole domeenis, mis ei ole selles mõttes ettevõtte poolt hallatud. Noh, ütleb nii mingi bring your own device scenaarium, et kasutaja tuleb endal koduarvutiga millegi pärast siis tööarvuti, mida remondis või mingi muu asja. Siis täna selles mõttes, mis on nii-öelda meie silmis või minu silmis nii-öelda best practice, mis võiks teha, on see, et masinid, mida me ei halda, nendele me tagame ligipääsu üksnes veebi keskkonda. Ehk et kasutaja saab täna on selles mõttes, kui me räägime Microsofti toodete vaates, siis on Outlook, Teams, OneDrive, Word, Excel, on kõik selles mõttes nagu tarbitavad ka läbi veebi ja kui kasutajal ongi see vajadus oma isikliku arvutiga mingi kiire asja ära teha, siis tal tegelikult on siis see võimalus olemas. Ja ühtlasi selle kõige asja võrs on siis meil ka veel conditional access app control, ehk et me siis ka keelame ära alla laadimise siis isikliku arvutisse. Nii palju kommentaariks, et selle osa kasutamiseks on siis vaja Cloud App Security litsentsi, aga kuna Microsofti Exchange ja SharePointi jaoks on siis võimalik seda ka teenuse põhiselt seadistada, siis ma saan kasutada ka seda Use App Enforced Restrictions. Aga see siis katab ära ainult need rakendused, siis see OneDrive, SharePoint ja OVA. Aga kui ma tahan
nii-öelda täielikult kõik need lokatsioonid, noh, siis on vaja mul cloud security litsentsi ja siis ma saan juba proksitakse see ühendus läbi cloud security ja seal siis blokeeritakse juba ükstas kõik, mis läbi Microsoft 365 või Azure AD kasutatava teenuse puhul see andmete alla laadimine. Mm-hmm. Eks siis see annab suurema kaitse. Et noh, selles mõttes jällegi, et tuleme nagu tagasi selle juurde, et me kaitseme selles mõttes ettevõtte andmeid. Me selles mõttes ei ütle, et see kasutaja nüüd ise midagi pahatahtlikku teeb, aga see ongi see, et kui kasutaja andmed miskil põhjusel lähevad lekkima ja ütleb nii, et kasutajal pole MFA-d ka millegi pärast sees, noh, kes teab, mis põhjusel tööd alla. Et siis sellisel juhul meil on nii-öelda jälle see nagu lisakaitse siin ees, mis siis selles mõttes nagu ütleb ära, et me ei luba siis seda allaadimist teha. Ja siin on siis põhjusel on, et me ei taha, et noh, ühtsalt kõik, mis seadmega tuleb, läheb sinna andmed alla ja kuhu see seade pärast edasi liigub. Jah, et see ongi, et see on vanaema arvuti, lapse arvuti, mis iganes arvuti on, et noh, see ei tea kunagi on ja sama asi, mis tegelikult on, mis ma arvan, et päris palju see ettevõtetas on, et see Office 5 arvutile on. Et see Office 5 arvutile tähendab ka tegelikult seda, et kui teie võtate täna oma ettevõtte kontoga installite selle Office näiteks endale lapse arvutisse, siis lapsel on automaatselt ligipääs kõikidele teie OneDrive failidele ja kõikidele SharePointi failidele, kus on siis teil vastav õigus antud. Ehk et olge ettevaatlikud sellega, et see on kindlasti asi, mis... Selleks on mingi vaja, kui see politsiga ära reguleerida, et seda ei juhtuks. Et selles mõttes selge on see, et muidugi ma tahan kasutada seda VIA installimise võimalust, aga me peame ikkagi arvestama, et sellega kaasneb päris suur risk sinu andmetele. Et selles mõttes me ei teagi, kus kohas arvutid käivad, kes neid kasutab ja nii edasi ja nii edasi. Et need on nagu sellised pisikesed punktid, mida võib-olla nii-öelda nagu see ei pane tähele vaata, et see, et ma Office installin, et oh, nüüd on mul igal pool ligipääs on, et noh, et nüüd siis teate, kes ei teadnud. Ja kindlasti siis geoblock, mis on puhtalt nii-öelda nagu brute force'i vähendamise eesmärgilane ja samamoodi, kui tuleb see nii-öelda spämmikiri läbi ja kasutaja kogemata sisestabki oma kasutaja nime ja parooli sinna, siis geoblock vähemalt aitab meil siis nii-öelda seda rünnet vähendada. Et sellega, et me siis, ütleme, geobloki conditional access policy on meil ehitatud ülesse siis selliselt, et me blokime kõike, aga me ekskluudime siis selles mõttes nii-öelda vajalikud kohad. Ja noh, siin ongi see, et ütleme nii, et enamus rakendus või enamus nii-öelda brute force'id ja mingid muud nii-öelda ründed tulevad ikka, noh, mina arvast nii-öelda Nigeerist ja sealt nii-öelda Lõuna-Ameerikast ja sealpoolt. Et siis ütleme nii, et kui teie ettevõtte tegevusvalkond piirdub enamasti Eestiga ja ütleme, et heal juhul võib-olla kuskil Soomes, Euroopa, et siis lubatigi Euroopa riigid, et noh, teispidi on alle see, et mõned inimesed ütlevad, et ootage, kui ma lähen reisile, siis mul teki küsimus, et sa lähed ju selles mõttes, see on puhkus, et sa lähed ju reisile, et tõesti, et siis sul ju tegelikult ei olegi vaja. Ja siin on jälle oma, et mõned nüansid, kui inimene läheb näiteks reisile, tal on olemas siis mobiiltelefon, tal on mobiilist roaming lubatud, siis tegelikult telefonis näidatakse alati sinu siis kohaliku riigi IP-d. Ehk et ütleme nii, et telefoniga saad sa isegi Nigeerist oma kirju lugeda, kui sa selles mõttes seal oled. Paruming. Et selles mõttes, jah, et kui ongi see, et olete ainult nii-öelda Euroopa piires liikumas, et siis on nagu okei ja ütleme nii, et ongi, et töötaja läheb kuskile mõnel riiki töölähetusele mingi tööülesandeid täitma. Alati on võimalik teha exclusion selle jaoks, et me lubame siis seda ühte kasutajat nii-öelda seal teisest riigist. Aga siin on jällegi kaasnud nii-öelda selles mõttes nagu riskid, et siis peab olema see nii-öelda see nagu kontrollitud tegevus, et meil on sellel asjal nagu alguse lõppeine. Kasutaja läheb, annab teada, tehakse exclusion, kasutaja tuleb tagasi, siis peab olema nii-öelda see, et nii nüüd on tagasi, nüüd me jälle siis nagu võtame selle maha. Muidu me jätame lihtsalt jälle selle nagu augu kuskile. Noh, siin on jälle teispidi, et inimesed ütlevad, et oota, aga need häkkerid saavad ka ju VPN-i teha ja võivad ka siit Eestist tulla. Loomulikult võivad, aga nad võivad sul siia kontorisse ka tulla ja siin ka igasugused asju teha. Et selles mõttes me minimaliseerime riski, mitte me ei võta seda ära. Selleks, et risk ära võtta, siis mina ütlen ausalt, siis tuleb arvuti kinni panna
ja kuskile seifi lükata ja siis veel fooliumiga üle katta, et no, siis me ütleme, et siis on meil see arvuti nagu enam-vähem turvaline. Et selles mõttes peabki leidma selle nii-öelda kuldse keste, et kus kohas on meil see nii-öelda turvalisus mõistlikul moel tagatud, samas me ei, liigselt ei koorma lõppkasutajaid sellega. Ja kolmandaks on siis see, et kuidas me vaatame seda nii-öelda pahalaste poole pealt, et kui raske meil tegelikult sel hetkel siis nagu sisse tulla, et meil on siin nagu kasutajad on nii-öelda, kes oh, ma pean siin MFA-t kogu aeg sisestama või ma ei saa oma koduarvutist enam tööd teha. Aga nüüd ma vaatangi nagu teise vaatevinkli, et kui ma olen selles mõttes nii-öelda pahalane, siis mul ongi keeruline sisse saada. Siis ma pängi sulle kontorisse ränima näiteks enne või sinu arvuti füüsiliselt kätte saama. BitLocker, krüpto. Täpselt, selleni ma nüüd tahtsingi jõuda, et selles mõttes endpointis on siis erinevad siis configuration profilid. Ja selles mõttes ka meil on siin nüüd oma jagu. Võib-olla selles mõttes täna nagu toon kõige rohkem välja, on siis sama see Defender for Endpoint, see on siis nii-öelda selle konfiguratsiooni peale laadimine, et masinad siis nii-öelda raporteeriksid ilusti. Siis on BitLocker loomulikult, et BitLockeri puhul siis on selles mõttes panete siin algseadistused paika, et ketas krüpteeritakse, mis tingimustel krüpteeritakse, kas sa küsid ka pinni sisse logimisel või ei küsi pinni, mis on sinu pinni nii-öelda siis miinimumnõuded ja nii edasi, nii edasi. Ja selles mõttes on ka kohe see, et sul on väga ilus ülevaade sellest, et kas sul on ilusti see peale läinud, kui ei ole peale läinud, siis ta näitab sul viga, siis sa saad vaadata juba masinast, et aha, kas on mingi TPM-i probleem või on üldse masin, no, mis iganes mured on äkki nagu BitLocker või on äkki mingi teise krüpteeringuga on juba krüpteeritud, siis seda on üle sõita ja nii edasi, nii edasi. Et see on selles mõttes see nii-öelda nagu turvalise aste, mis tagab selle, et kui teil arvuti läheb kaduma, siis ei ole inimestel võimalik selles mõttes, noh, heas mõttes siis andmeid kätte saada, et nad, noh, peavad ikka väga palju kurja vaevanega, me tõenäoliselt endiselt nii-öelda ei saa hakkama. Et keskmine selles mõttes laptopi varas ei saa sinu andmetega selles mõttes nagu mitte midagi teha. Et see on nagu selles mõttes see. Jah, Pentagon, kui neil on juba kvantarvuti nemad, siis veel, aga üldjoontes. No õnneks ma arvan, meie nagu selles mõttes siin ei ole nii olulise tähtsusega arvuteid, et Pentagon tuleks nüüd siia ja siis üritaks selle kuidagi napata seal kotist ära. Ehk et BitLocker ja teine asja loomulikult ärge jätke arvuteid kuskile nähtavasse kohta kõrval istme peale, ise lähete moodi koju magama, mis iganes on, et noh, see on selline common sense on, et kõik saavad sellest aru. Ja teine asja, millest muidugi on ka nagu mõistlik rääkida, on siis OneDrive, et OneDrive puhul on siis see, et teie andmed selles mõttes, noh, ütleme nii, et on siis nii-öelda, noh, mitte nagu backupitud, aga selles mõttes nad siis elutsevad OneDrive'is, pilves ja sul on siis, seal on erinevate failide puhul on siis erinev file history, noh, näiteks kogemata mingi Excel tabel kustutatakse ära, teen ise mingi näpuka laps jookseb klaviatuurilt üle, mis iganes. Et siis ma saan lihtsalt version historyga selles mõttes nagu failid tagasi tõmmata, et see on nagu selles mõttes lõppkasutaja jaoks nagu väga hea esi, mida selles mõttes nagu rakendada. Plus, kui peaks ikkagi midagi juhtuma krüptoviirus masinasse, mida siis meil see Defender viirus või siis Windows Defender pole ikkagi kuidagi kinni saanud, et siis on ka andmete taastamine paari klikiga lihtne, et võtta siis sealt see ajahetk, kui andmed olid veel krüpteerimata, siis me ei hakka rahamaks. Täpselt, et selles juhtes. Muidugi paar, noh, olen polukorrast muidugi, selles mõttes väga ekstreemselt näitatud. We don't negotiate with terrorists, sest muidu tuleb neid veel rohkem. Ei, täpselt, on, et, aga noh, ütleme nii, et see sõltub väga paljuski olukorrast, aga keskmiselt jah, ka meie kindel nii-öelda nagu nägemus on see, et me ei maksa mitte midagi ja me oleme selles mõttes selle olukorra tekitanud, meil on backupid, meil on asjad okei, meil on selles mõttes jah, natuke nagu elukirjuline, aga me saame selles mõttes oma töö jälle ree peale ja siis me juba saame aru tegelikult, kus meil probleem on. Ja no, mis veel OneDrive puhul siis nii-öelda on hea asi, ütleme nii, et see laptop jäi sul auto kõrval istme peale hommikul, lähed õue vaatad, oho, klaas sees, mõtled huvitav, miks klaas sees on, siis tuleb meelda, et aha, laptop jalutas ära. Et siis on see, et lähed
kurva näoga tööle, antakse äkki uus arvuti, natuke saad võibolla vastu nõppe, lükkad sisse ja logid sisse ja siis on sul jälle see OneDrive ja kõik asjad on jälle olemas, et sul elu nagu selles mõttes jätkub. Kogu tarkvara, mis siis tuleb meil siit samast Endpoint Managerist, muud Office'id, kolmanda osapoole rakendused, mida me selle nii-öelda jälle kasutajatele paigaldame. Jah, et siin on näiteks selles mõttes, et räägime võibolla kõige nii-öelda baas tarkvaradest, siis on Office on ja et samamoodi, kui masin on jõudnud nii-öelda endpointi, endpoint surub selles mõttes poliitika peale, siin me saame siis teha erinevaid nii-öelda reegleid, et võibolla nii-öelda põhilisem reegel, mille nagu maksab nagu rõhku panna, on see remove other versions. Ehk et see tähendab siis seda, et vanad versioonid siis eemaldatakse ära. No, plus siis see, et alati tulevad need arvustid, mingid OEM-id, kus on sul seal jälle mingi unik office'id peale installitud. Et siis ta võtab need ära sealt alt ja installib siis selles mõttes oma nii-öelda versiooni peale. No, meil on siin täna see valik no ja sellest tulenevalt ka selles mõttes, kui me overview'd vaatame, siis siin osad masinud on failed. Et selles mõttes see lihtsalt tuleneb sellest, et meie ettevõtte olemus on IT ja meil osad agarad suudavad juba endal office iseseisvalt ära installida, et selles mõttes see on okei. Aga keskmise ettevõtte puhul me võiks ikkagi öelda, et see overview võiks olla ikkagi seal selles mõttes maksimaalselt roheline ja kui see ei ole maksimaalselt roheline, siis tuleb nii-öelda hakata otsima siis neid probleeme või riskikoht, et mis mured seal siis nagu on. Ja võibolla siis siia lõpetuseks veel räägiksin security siis baseline'ist. Et baseline'i puhul on siis see, et see on nüüd siis Microsofti enda nii-öelda mõeldud võimalikult turvaline seadete set siis Windows Defender antiviirusele. Ja, et selles mõttes siin on, noh, nagu näete, siin on päris palju erinevaid nii-öelda valikuid, mingid firewall policy'd, siis on siin Microsoft Defender ja noh, selles mõttes mingid isegi Wi-Fi'd ja kõik muud asjad. Et siin on nagu selles mõttes päris suur hulk neid asju. See on nüüd see, et sellega nagu ei, mina ütlen, et maksa nagu selles mõttes kiirustada, et me nüüd laksti boom, paeme kõik peale. Et alati peab olema selles mõttes mingi testrühm, testgrupp, kes siis selles mõttes vaatab kõigepealt üle, proovib, katsetab. Et ma ütlen ka meie ise selles mõttes käisime läbi selle tee, et me võtsime väga erineva profiiliga inimesed, spetsialistid, administraatorid, müügi inimesed, turunduse, noh, development arendajad, kes kasutavad väga palju erinevaid nagu tarkvarasid oma arvutites ja kombineerisime sealt selles mõttes sellise testrühma ja selle järgi meil joonistub nagu päris hästi ära, et kus, mis võib nagu murekoht olla, mida me peame muutma, mis on siis selles mõttes, me nagu mõtleme ka seda, et kus kohas on siis, mis on meil see aksepteeritud riski, kus kohas me siis ütleme, et ei, me nüüd seda ei luba, et sellest me nüüd peame selles mõttes nagu testmoodi üle vaatama. Nii. Kesed küla. Sellega ma selle põguselt kiirelt lõpetan, kas meil küsimus ei ole muidu? Nii palju Defenderi osaselt täienduseks, noh, muidugi, ega see on ju see, et see on siis töövahend, mille kui tuleb tegeleda, et ta ikka nii ei ole, et ma nagu security üldse, et set and forget, see on asi, millega sa tegeled igapäevaselt, iga nädalaselt, iga pidevalt. See ongi asi, millega tuleb tegeleda, sest asjad muutuvad, pahalased muutuvad, ise peab mõtlema, siis strateegiaid planeerima ja nii edasi. Kõik arenevad ja sõnaga, et selles mõttes jää, et ka meil selles on see, et need baseline uuendatakse siis kolm korda aastas või neli korda aastas. Et ka meie puhul siis oli see, et sai seda uuendatud, et alati selle baseline uuendamise puhul on see hea asi, et sealt sa selles mõttes näed kohe ära, et mis on siis erinevusus selle eelmise baseline'iga ja kui sa selle uue baseline'i siis applied, siis seda ei pea nüüd muretsema, et sinu kõik eelnevad nii-öelda custom settingud siis üle sõidetakse, et need jäävad alati alles, et selles mõttes lihtsalt kui ongi mingi infot, mida on juurde tulnud või mis on siis, noh, ütleme nii, et nii-öelda nagu teenusest maha läinud, siis nad korjavad selle ära sealt,
aga sinu see nii-öelda üles ehitatud see turbeprofiil sinu enda ettevõtte jaoks see selles mõttes nagu säilib alati, et sellega nagu probleeme ei ole. Ja kui on juba praegu kasutusel Windows Defenderi seadistused kohalikust GPO-ga näiteks, siis kõik need App Locker policy'd asjad, et need saab siis lihtsalt üle viia. Et on lihtsalt vaja vaadata, mis on need sead, et ongi õige hetk siis üle vaadata, kas on mingid asjad seal juba ajaloolised, ei ole enam vaja. Võibolla lihtsalt täieneb ja siis need tekitada ja siis juba pilve endpoint manageri uue policy'sse ära. Et nagu ikka tuleb alati mõelda, et kas ma ka GPO-de puhul, et kui ma siis lähen configuration profiilide peale, et kas äkki nüüd on mul hea aeg alustada, vaadata siis nii-öelda uuesti nullist või siis noh, mingid seadad, mis ma ikkagi kohalikust kindlasti on üle viin. Et siis ongi, et ma nagu ikka, et kui GPO-dega on samamoodi, et ajalooliselt neid on ja siis korraga on neid hästi palju ja võib juhtuda, et lihtsalt mingi hetk, noh, inimesed vahetuvad ka, mingi hetk ei ole aru saada, et pole nii palju, pole teeks, mis see midagi võibolla või siis kasutud või siis teevad. Overlapivad üksteist ja täpselt sama asja. Et jah, ja mina selles mõttes tahan siia lõpetuseks võibolla seda öelda, et kui keegi nii-öelda mõtiskleb selle üle, kas pilv on turvalisem kui kohalik infra, siis mina täna julgen kindlalt öelda, et pilv on kindlasti turvalisem kui kohalik infra. Puhtelt juba selle tänase infopõhjal, nähtupõhjal on, et see logide info ja see kõik see, mida me saame sealt nii-öelda väga lihtsalt vahendatega. Muidugi me saame on-prem infra ka teha turvaliseks. Me võtame sinna 10 erinevalt tarkvara sisse, me konfime neid, meil on mingi 10 erinevalt inimest, kes igates eraldi konfib vaatab. Aga mõelge lihtsalt selle peale, et kus on see kuluefektiivsus. Et kui mul on kõik asjad seal, näiteks ütleme no, Microsofti seal Defenderi portaalist ja sealt hallatavad, et see on teenuspõhise. Jah, et see on selles mõttes lihtsam, sa ei pea enam muretsema mingite tarkvara uuendamiste pärast, kõik need turbe tarkvarad ja nii edasi ja nii edasi. Et jah, mina täna ütlen kindlasti, et pilves olla on turvalisem kui maa peal olla. Lihtsam on olla. Lihtsam ka, kindlasti lihtsam. Ja. Nii, aga tõmbame siin joone alla. Tänud Kristole. Üks küsimus. Nii. Vaatame väikse küsimuse ka ära. Loodan, et kõigil tulevad ilusid jõulud. Printerite haldamist. See on see universal printing, millest ilmselt siin räägitakse, et jah, et business M365 business premium, mis selles mõttes on see funksionaalsus nii-öelda sees, aga nüüd universal printinguga on päris rida erinevaid nüüanse. Nüüansid algavad juba sellest, et sul peab olema selles mõttes, kui sa tahad selles mõttes nii-öelda ainult cloud only minna, siis sul on väga selge hulk printerid, mis toetavad seda, kus siis printerisse endasse logitakse siis sisse Microsofti kontoga, mis siis seda universal printingut sinu arvutist siis sinna teeb. Nüüd oletame, et meil on enamustel pigem vanemad printerid, siis on olukord siuke, kus meil on vaja tegelikult siis on-prem infrasse siis mingid nii-öelda gateway masinad, kus meil siis istub üks tarkvara, mis on siis nii-öelda sisevõrgus ja mis näeb siis need kõiki printerid, mis tema ümber on ja siis läbi selle suheldakse. Et kas seal on selles mõttes nagu nüansid, et mingid printerid ei ole selles mõttes nagu üldse toetatud mingist ajast alates, et see on väga spetsiifiline, kui selle vastu on selles mõttes huvi, siis tasub nii-öelda meiega ühendust võtta ja siis me saame selles mõttes edasi arutada seda, kuidas seda lahendus siis läbi viia. Nii, väga hea, rohkem küsimusi praegu ei paista olema, tõmbame siin siis joone alla. Tõmbame joone alla, jah. Toovime kõigile juuseid tulevaid pühi, aastavahetust, ehk siis see nädal selgub ka, kas selle aastavahetust tuleb kell 11 või kell 12, et kuidas siis riik otsustab, et kui otsustatakse, et see aasta tuleb aastavahetus kell 11. Et eks siis paistab, et püsige terved ja olge turvalised ja me mootseks ja kohtume järgmine aasta. Joo. Taiga. Joo.